Үтөкүндөн күндү сахабыт сырын олохтоохторо биһигини билигин радиондан истер онна көх экраннан көрөр күндү ихирах истечербит көрөчөрбит. Бүгүн апторуннук онон кем тетиме бери ихинен бүгүн кем кихитеден керчиге эхиги 2 частан 3 частка жери көрөк котун истеккит. Студияга Левин редактор Туяра Андреева онна биһиги режиссёрдар бит. Михаил Эверстов онна Мария Новгородова. Бир час устата биге бүгүн олус интерехине кайыскалах оскуала ологон кытта билсеэр олоробут ол курдук. Учутал Самсоновтар аттарынан Катас орто оскуалдын директора Слепсов Николай Владимирович биге студиябыт эркелен олорор. Николай Владимирович үтүө күнүнөн бүгүн эген саха сере барыта көрөр истер дек када. Онда быйыл бу эге оскуалага сетини сүрбөт үөт күнүгөр сүз бес сахын Белетер олорор. Онан жоттон үлахамнас төхөд аганы бу жаңырыта боллар. Бара турар болуктахчы. Эн бэн ото бол скола директоринен 2016 жылдан үлелиген. 4 жылын омно болбут. Оно ото бу ихигер оскола олугор. Араха уларии бого бар бұлах. Бихигеттон бу студияға столбутыгар сатар маллардан көрдөккө да бу бихигасы экобокс тенкелен турар. Бутуғынан бихиге барытынжа чинчен көрөкпут. Бүгін бихиге аныгы оскуала туғынан кәпсете бітсі. Жәрі, Николай Владимирович әттен оскуала бұд историятын тарияр болақ бұд жаң бастықыннан. Оннық. Үті өкіннен ота бастан тұран ұлыған мақтал, оны өттен әйтіні түгеннен туғынан бұл радиобыт тоғын, тапталлақ радиобыт тоғын сұғына тезістеннек тұз бейім апыттан онына сколын коллективын аттан ағаделебін. Күдік беге бұл кәлерін дел аға әтіне хөбет өткінігер бес қолыбыт 105 сағын долар, олығын ұттан еғе бұл ұсқолын тұғынан қайдақтар үлебеті неме кепсирем тоғастақ дегіні бұн. Ұтты бес қолығы түгінші 915 сылаққа бұл әтенне хүббет өткіндігер ағабыр Георгий Николаевич Берденников қол әхіннен қатас ұсқолыда таңыра деті ертір үлебеті. Онны болағына бастықы үйрағы түн диакон Николай Иванович Виннокуров бұл таңыры үйіреған үшітілінен анаммыта, оны аңбастан аңа тәрелдерінен әбәстен 12 үйіріне әтші үйірімбіте. Онтың бәті кәрдіз бұғытынан бар бұта, ол күрдің 15 сыл болан баран түгінші 930 сылаққа осқолы бұт, 4 кластақ осқолы бұта, оны оттың сүй соғы үйірімбіте, алай әтшінден Ахоловка Федор Ильич, ол кәнеттен де бәтін кәрдіз сайдыта бар бұта, ол күрдіктерден ұлаққа олықтақтар күстерінен қатасқа саңа ұсколы деті тұрылы бұта. Онтан бұл бігігі ұсколы бұд 2-3 талар аттырын сүгер, ол тұғынан мен кепсекпін бары бұн. Бұл Надежды меніне онна Порфирий Никей Самсоновтар, кенер түгінші 904-дөн ағыз сыллаққа қатасқа көхін кәлбіттірі, онна сүрбе үз сыл ұстата олыс тағарылақтық үлі әбіттірі, оқылдық Порфирий Никитиш директорінен үлі әбітті. Онтан Надеждым Именевна алын сүйі класс үшталынан, онынтан кенер олыс әлбәқ пособиялары, осынан бұл қайысқалақ үйрақты әне ұйтарға олыс әлбәқ үлінен ұрбыттыры. Онтан бұл аты бігіз қолы бұд, бұл қатас ұрттыс қолыта 6-14 сылаққа бұл бұда. Оны тұн білінгі кәмге, бейге болдағана бұл әтті 12 ғылы қайыққанада, тұйта қына әтті 12 ғыл болдағана бұл әнна 396 местелі саңат мас асқола тұтылу бұда. Оны тұн білінгі бейге бұл 2-4 сылаққа 200 местелі тас асқолаға, үші тәстіқ тас асқолаға білейін. Үлілі қамны ұлыра бұд. Үші тәстіқ. Үші тәстіқ. Оты бұл қатасқа бір асқола бар, да? Қатасқа болағына бір асқола. Оныттың бігі 2 семенанның өріне біт. Тоғыда қана 300 местелі ақ, білейін бұлға ағыз 192 оғылақ бұд. Әлбәға бітті. Әлбәға. Оныттың ұлата тұрар. Оғынаматы бігі бұл үйірік министерствітің, оныты бігі қорат жағалтыта бігі учредитель болар, үйрігі управленеті бар, оны тұ бірге үләмет бұл перестройға дейін проект ұрды бұд, аны білін Венеш Эконом Бан нөңгі өмет тұн қайысқалар балар, олығын бұл кәңір өттүтүйір әме
Бланнахуллер и Тулатураллер. Сэп, Николай Владимирович был китайцем, он алтахаллахтан босколага за директором Ананан Келлинг, осколан Олон Билистинг, он оттан был келетухетен, туго билети көрбүкүнү, он набу кырдык, босколага мен тухсан сүйрэн келлер якпын сөбүй эбиттенген, хэм бир токуйда атаган дейт. Аннук. Мен оттан бу, осейн оттахас салаячы, Улетин сагалыгар бэте буланнарын уруктах ол ихин булла биги бу толкуйдан барамы тосынан бу хандык багар терилте бэтин нучылытыха географический булыгынятын кайдах учуталлар хандык кадрдыр лихиджаларын көрүктах осына кайдах кыхтахынан көрүнүлө хамнас барыктах ол ихин булла биги агробизнес ден 5 жылдык программа ламыт билген 3 жыл бу агробизнес Тогда субботер бу программа вот на нулихи жабыт. Он ото хим бир бу кайыскалах юрахтэхэн бар булуқтақ. Ол хим була бехес класстан бу юрах пит управленията өйен бехес класстан холора математический класс бар, кадетский класс бар. Ото бұйылгаттан хағалан бехес класска IT бизнес тен кластар балдар. Он ото бу агра кайыскалах оскола болар бу бұйытнан 11 класстан Бир класс агротехнологический ден, онно холубыра биология, физика дерингетен юретайын бар. Олегіне не каманнақ түкілі бит. Онтон эти агробизнес тетінде, оно холубыра буманы осколы оғылора білеген оттан анығы оғылор бизнес ден тылы оттан істен, кенлер бірі төбелергер бәйлері толкуйдахтар, көрүүлэхтер да фирдан тирхергев болуктахтар. Хэп, эти кайсхаты биге улуг идде билети, билин бизнестен. Олегин булганы биге алын сүйөк класска киллере бит, инне булганы тоох кружок бүтүнөн би үрөктөхөн. Онтон бехис бехистен токсуска дылы булганы нучылытына тахы финансовая грамотностен. Эмиетті кружок әбі үріқтәйін бұйытынан, онтан жабы 11-11 класқы бігі предпринимательство ден неделеға бір час предмет бұйытынан беребіт. Онтан бұ 2 ғыл үләті біт, әте қайысқаннан олегін бұллағына мін көрір бінен олыс тұхалақ, қолғыра олыр бұт интерегілдер, онаттан білейін бұ хоконнар ен ұлыр еннар қолғыра енне он те саған толлағаны ипы интернеттах, оғынаман те ипы интернерге бәті туғынан тоғы олеген те самозайнита сен кейбетінен білейін осайынан әте түтер оғылыр бұд күскөлілер бағалақтар. Ота саға сергер бұ маңны қайсықала ғысқолылар бағалылар, әлбақтар оны қуағаны қоқтығыр әлі жалар. Бағалылар, аға. Бизнес инкубаторды ренген бағалылар, Бейме олары күтті бейге ұқса үлі әбіт. Сөп, онтан те әттіңде қолыбыра бизнес-бизнес дейбіт тағаны бұ ұлыңдағын әйін бизнесар ибаққын, хем бір бөттігерен білейлі ақ болуқтақын, деп бетін күрдік қарчыны хөпкі тұттарға кейі өрен еқтәқ, қолыбыра тем финансовай грамотностен болар болады, нұчылы тәққа. Оғаны кірер дағаттен бұ үбі хөпкі тұрарға, нардырға, хөпкі тұттарға, кенен бір өрі қылықтақ. Теория дағаны практика дөттінінде, оны тен әттің предметтерді әқпіт тетінде анал. Бұ маңдайын қадырдарған қайдақталанылағаны, онына туақ өріқті ағышталары, хияқ өләлейлері, оғылар күзін өрті әджалары. Антон, енне, сен бір отан бұ осколаға үлдер кеге бастан тұран пет өріқті әқпілуқта, анал, онынтан білеген әлбәқ херге переподготовка дем бар. Ол переподготовканы он атом бастан туран хим бир алаячы бу үйеретер дағыны үйтарда кихи бағатын көріктах. Барда бағаттан он атом билин ете үйеретерге методиката ем барда хим бир бар. Ол предмет бүгітінен келдерге кенеге ем бар. Он атом анна қолуыра беге Аңында сол үйретінден әрі бұл баққа қолуыра те білілі бизнесмендер ең күске үлі әбі тоғатақы бігі жокусқа қораттан чуға салыру бұд. Эти чистай вада қолуыра бігі қабар. Чистай вада, Росторг, Японез. Эти үш ұлыған предпринимателер бұд бігі қа сылын айы тоқталы қоқ кәлен оғылары күтті көсіндер, көпсетерлер. Бәлерін ұлбұттарын әме тарқаталылар. Ол ехінінне нұчылы тақа практика ориентированной үлінігі табыт. Сөп. Жүріттен бұ
Бигго стол бутугар, билигин раз продукция хатарди. Мен манна көрдөк пино хлавро бутулук бар. Тушуанкалар буллагади. Эти то оргутан бараннар бу аналмандык вакуумный упаковка булакчы. Ага. Дер бу продукцияларга кирек каран ха интерехне бит. Бу лазерный гравировканнан эге арас. Маллары доңырағат, онда бұл бігеға экобокс дейін кәлін тұрар. Жәрі бұл тұқтан хағылық қаде тұшонкалардан үз көріңе бары бітті. Себейіне әтеттен, ұнақ әтеттен, онына ұбағаттан әме бары бітті. Жәрі, онынтан әйге бұл аңбастан сағылыр күтігір, маны оңырын керен бар бадақып болу де. Қайтақ білі хағылағып күті, Усынан қайдақ условияға үлі қамны олар ұғыттан тоқ қықтан қыттан көрін дейін, оны тоқ қамы еғын бейеқі қатасқа хир бапыруға ғырақан, ол ең бұлан мен қортосқаннан ұғыротынан көйін жартынар көйім қоқ. Аны бұлан сүйі қорғыр мұстағы етерге мен ұны қотан тұтан енді Усынан. Оны мен тоқ ол ең тоқ күйдағып бұд. Токуйдан барамыт универсальный лаборатория деген бәйбіт күшпетінен лабораторияң орғып бұд. Онтан болдағана бұлырын бейі жол бұтығар Арсияға үйрек министерство бата «Успех каждый ребенка» деген гран ойнап бұды. Ол гранға күттан мұд 6 миллион қатшы бұл бұд. Ол 6 миллионы ұлан мұд. Осы 12 миллион. Ол қатшытынан софинансирование лақ ен. Оны барытын толырын мұд. Агрокуптен федеральный сет как и бипит. Ол сет була Россияден хетта школа бар. Бу илин хук вата начала таха Дальний Восток беги сауто школа була. Ол ен була бу агрокуп ите амбастыки универсальны лаборатория бут үлете хепке тагын тоқ барата караттан онна харазы хагаламат. Ол ен була ана бу ите тоқ бут үлевит түмеге Бұл білейін болды. Оны то бігі бұл оғылар проекторы болар. Ол ең болдағана бұл қолыбыра Тушуанканнан болдағана Салаячыта Матвеев Николай Афанасьевичтен, онына Бурсева Лина Петрова Каролина дейін 900 класс оғыларын проекторы бұл. Сөбдері бігі білік әпсәті біт интересіне егер кейлен әрәбітті. Білігін бігі қылғас рекламаға тоқ-тоқ бұтсып, ол көнтен әпсәті бітін салғық бұт, бұл маңына ғытар ұттан тоқ бар продукцияны барытын ұттан ұрытан да түңетен істәтшер бітігер әпсәті біт рекламаға тоқта бұл. Қасыра әйгі кем кейті беріні көрі істі оларығыт. Бүгін бігі студия бітігар ұчуытал Самсоновтар аттарынан қатас ортос қолтын директора Слепсов Николай Владимирович келен оларыр. Бұл осқолаттан рекламын негер көпсіп піппі көрдік бұл бұйыл сәтіне сүрбет түйет күнігер келер неделі ауылар бұлады. 105 сыллағы білуін білетәрі оларыр. Оның сібәстен бүгін бігі бұл осқола үлетін қамнағын, қайысқатын тұғынан білсі. Жәрі, бігіге тон кепсәті бітігер бұл ұскола ағыры бизнес қайысқалағынан сібәстен, жә бұл әйге оңырын тағарар продукция ғатығар, әйті кепсән аспыт лаборатория ғатығар, оғылар жарықтарғар керді бітті. Жә, манна қанны қайысқалар бағалары бұл әйге лаборатория ғатығар? Бігі лаборатория бұл үс қайысқалақ. Ол күрдік болағына бастығыта арабата техника. Тойда қыны білейін олық үддебілі болар. Олейін онына. Оның болағына бұл арабата техника, бұл агробокстен, әзе арабата техника, онына бір қайысқа. Олар бұл бәлірі әте программата нейін оңырынлар. Оның ұрбұттыра. Онтан биотехнология ден бар. Онына ол онына болағына тұн оғылар білі микроклонарны әрізінім жене ден бар. Олаты арас үйіне әйлері баратын клонулдар. Онына тұн бігі әлбәқ абырудуыне ұлбып бұд. Олығын болағына еңдік қайысқалақты үлі біт. Ол тұғынан бігіға видео бар да. Ағайына режиссер бігіға бағалысты көрттір. Лаборатория үлетін қамнаған. Лаборатория үлетін қамнаған тұғынан не видео бар. Оның үз қайыз қағыт?
Так, агробиотехнология ден. Бире биотехнология ден, бире агробиотехнология ден. Ол ата ол бәлдерин үннербит үнәйлерин аны тахарандар ол қолыбыра чистай зона ден болар. Ол онна үннерлер, латынарылар, онтон болдағына олырдағына ол салғы тахандар атын помещенияға тиеннер олырдығылар. Арас оборудование отласыппыт, да, онтан керенлер бу. Эти тох вертикальны теплисейн отласыппыт. Инне баратын эти олордан, отон бу робота техника, бу ЧПУ буппыт, лазерный. Ол лазернан буманнык мастан оңоктары, арас оңоктары оңоролар ди. Олох кырджык эти карақпынан көрөмүн де биле каядым де. Аныгылы олох биле кырджык таганы бу биге билиңи үе оголору этинне умсугуян туран үерин көтөн турандар келер болуктар этинне. Онну көтөнне индикетин кепсехин барыбын. Эти дебит булдагына урукута мастерской эти. Обсайнан эрге зданиета, ону булдагына тон бу түгенен туханан коллектив бар улахандың мақтанабын, бәйбет улахан соры кылынабын, бардың көтерен баран бәйбет күшпетінен, онына бұ кестел ботақ, хем бір беге бұ учредитель бұд беге күске өйір, онынтан бұ джон істен турдағына ме кепсеққан ада, беге сылынайы бұ джекускай коракы, икі агыра хайсқала қысқола бар, тулығы онына қатас, онына бұ тыл хайсқалатын управление табиеха грант берер. Көме берер, сылайы олиген ол көметінен те иремонын материалын атылағанмен иремонын бартының орбып бұд. Онтон те агарокуп федеральный сет болан бұран те үңі ең барыта әдді бер біттірі. Барыта сәтті скола барыта нек үңнәк, қолыбыра те точка роста енден балылар. Олар әме туғынан нек үңнәктар. Онтан бу граны ыларга эме хүрдә гадбак уйлап барар булла. Жохлы бер әнәттең ди бу уху келен регионга беге осколовтыгар бар деген битте бу манны лаборатория хеге гранылангат бу улак улахан сыраттан сылбаттан үләттән сүрүттән көтүттән билән турар таксар. Сөп дә бу огону үләгә ити бапро хаҗен бу корат оголорыгар улак сытытык инике көнгә торар дип битте хлабора бу манны лабораториялар оголор үләттән киндер бу бәйләрен илиләреннән барытын оңран тахар бит продукциялар булагыт. Аннык. Тере оголар бит канны кайсканы ордарлар иду, әбетәр хайдак опсанан әһә хайдак кәләлләре, багалак оголар кәләлләр, хайдак талагыт. Монда ки марын эпитем күрдек хим бир олык оголар кыры дәхтәрдән хаглык канады. Ул ин биге ти алын сөйөк класс оголары неме барытын манна хырдыннары бит. Ата кыра оларга биле бастан экскурсия курдук. Онтон ике кылыбыра робота техника болдагына инне леганнан конструкторы ин таңаллар. Ул инде барта бете мандык буланнак үлө барар. Ул ин була оолар инне онтон мен ханавынатан бу үлем түмүгүнөн же ханада элбек кыйыска бар болду. Аны оолар ин бир баратын хыжаннар бәлерге хөптөгө талаллар. Олихин була бихи элбэх хайсханы киллер хатыбыт, онна хиджаннар олар били бәлерин. Ото нучылы тэхэ профориентаси. Ол, онна буллана бихи бу вор скилс тем бар. Ди билин улхан камсахан. Ол вор скилс кэмэ күскүллэ хэбит. Кытталлар. Ага, кытталлар. Интикэн була олар бут били инники идэлерин улаларгар эти үлэхам нас барар. Сөп жара истәчер бит ыйты берәлләр агай һолар әр бигәттән икән арчаскан иттән үчегәйдек бу тема бит ин оскола үләтен арян барамыт лык популади. Дә бу оголар үләләрен туһынан кәпсәтәк кәһәп калыбыр бу биге марын әппеп бит үс арас көрүн әһеге тушуанка нөрән тахарар бит кит. Дә бу тушуанка амбастан хагаланаттан кайдан оголлан тақары өне оголар бу үләгә дә кытты алары.
Антон Буллана, бу каз бидди проекты барыта билеген үшугай деген улу сэльбэх наха чугай научно-практическая конференция болар. Эти научно-практическая конференция не бастан оғылар біле сурьялар ба. Сурьян онна кыттаннар местлэхэн кыян, то бу манна кый бұттара. Онна кыяннар дя аны білен олыққа кирэхэнгер бігейте тоқ обурудуэнне атласып бұд. Бастан оттан эт, аны боллағана, инне боллағана хамай тугаден сертификат бар. Манна анал тарелтта бар, ол тарелттаға этен дженген сертификат алаған бир сылға дуд. Хаста хунгаду. Вот эти экитен кайдак. Эти волнагана биеха мана таганан схпкалахпут. Катаская школа гра бизнеса ден схпкалахпут. Ол схпк нунге баратати бу продукция атуланар. Кини бейте были расчетные счет тахи. Ох бейте туспа сударства курдугай патта. Ага, сэп. Той тахана оскола онну предпринимайской тугунан нет. Улаханнык Джерктамат, Олихин ол СХПК тариеммит. Онны болла ана туғынан Меркурий дейін білейін барыта. Оннық. Эт барыта Меркурийнан бара, ол Меркурийді ағайтет лахамыт, бәбет бұхаран бұ... Качыстыва тағыма болу. Качыстыва онна упаковшы кейін барытын атласып бұд. Тоғы бар иддебілі тұтуған неңору бұд. Оныттан бігі білейін болла ана куғынан атлы бұд. Нәл бәк ботаққынан баран куғынан Бәрі тұта қатнан оңырын тағара болу қатте. Аға. Онтан бұ, маны бұхарыға әңен қайдақ оғылар күттіғаларды кеміне өлелен оңырын маны тағаралары бұ? Онтан маны оғылар бұхар баттар. Тойдақына оғыларға күңілімет, бейіға бәбетей ұсылуғой дақпыт. Ол ұсылуғойға болғаны бұ анал үддебілі аспыт повардар балдар. Онан бәбет үлеттер біт маны бұхаран. Оттан Хусейнан оғыны еңіте ұлақан абурдуаннияларға ең қайырға табылы бат. Олеген кейінлер әте тоқтары дейін, кейінлер токүйдан оңыр тоқтары дейін. Оның әте арас ынтықаларға еңкітті. Кейінлер теориеттен хағылан дәтті. Теориеттен хағылан білейін бұ ұлыққа кейді әде. Оның бұ тұғыр оңыр тоқпына сұғылы ғыруған нұқ болықты. Туғыра ұңырдықпына сұлылан ұрықтан түмігер кәлектәді. Олеген бұл кеннер проекттара бұл Бурсова, Алина, Оны, Петрова, Каролина, 90 кластар. Кеннер бұл ұңырбұт үлелері білейін ұлыққа кейді әді. Ұлыққа кейірен білген бігігеттен бұл сақабыт сірін ұлықты ұқтыр амсайықтарын хөп. Наға жөйді. Аны бұл састабын көрдіққа болылағаны әттен, Это сыта денди, онна репчатай луктах, онна тустах. Барта олог біле туаха бит. Туахта эбелеге хуах, консервана, туга хуах те. Кара бересте ага бит, осы онна бу лавровый листе ага бит. Маны амсайан корды окота кихи бахарар булади. Маны то хуруга бишиге барта бар, кем оран тахар бита, госка эппеттир ден. Меркурийнан барта барар дейтінде, аның тұран бұ бігеға маннық тоқ бары біт, морс бары біт. Жа бұ морсы хеге қайда оңыра қоты? Бұ олық тоқа біт. Қатарам бараңы оңыра қоты. Ете болғаны 6 класс оғылыра, Аканескев Саши, оны Марков Павел ден, кейінлер бұ үлелері. Мұнда болғаны курдалыр бастан. Бастан курдалар, ол курбутын кәнне қатараллар. Қатаран барандар, әме анал абурдуаннияға иджиретәлілер. Онтыған болғаны бұл 3 литраға барар ете. Ене болғаны құттындағаны біле юппиден ұрып барыта. Юппиден барыта сөп. Порошок құттық. Құтаған онында бұққиен бейхана, чоғана біле... Бәйті морс болан қалар. Аға, жөйдік тоқ күйді ауыттарды, қата бұл морығы. Ете мағығыңға қолбары обағаға тұлыларды концентрат. Бұл олағына тұға бітке. Онында манна иджа хаджаргар да шөйе бітті. Аға, Құранық. Оны біле аға яқ местен оларыңын болады. Осы бұл манан мен 3 литрелі ақ морсын ұрақ болсып. Аға, аға, жөй. Сепке доктор ходяхен, били банки им ботах, олиен бо. Арьерге месо дурго бо ман. Да, арьерге дурго. Онна волане бо икисел срок годности икисел.
Сөп. Жара истәчербит эге итик таргытын беге бу реклама кентен икен арчас кентен хаяндалык бутсап. Жара хөп бу маннык асөлөттүнен маннык болла дионети истекленкелек тогуй. Эмелан кордарыры. Истекленкелек кулланы бу мие оглор проектора экструдер ден. Ага, ты камера дикую кордер. Ага, бо экструдер ден. Мана Куличкина Алина, онна Пахомов Аким, онус кластер. Беги була она бо экструдер ден оборудование бо путеме. Эти барата маленькая вся этим курдук агрокуп. А у сейнан, если видеть их барабан, эти агрокуп беги чуйдук, то куда нам орбу пут, онна бли индикетин, то он рух путен сэрчен. Оли хэм була она бо севинья. Ага, севинья вот там бу удобрение. Ага, сөбдер бихи рекламага барды беттилер, режиссердар ол кэнна кэпсетебитен салгықпыт бихигиннен бирге болуң. Күндіз тәшербіт әсет өгілітіу күннен бігігі беребіт іккіз түхімеға сағаланына. Бүгін бігігі тұн студия бұтығар бұ Учтал Самсоновтар аттарынан қатас ортос қолтын директора сүрдің антирегіне кәпсәніне, ғоннотын кең дерің ісқоғанна ғуләні қамнағы ұғыда ғылдар салай атчы директор Слепсов Николай Владимирович кәлін оларыр. Білген өттін бігігі өсі бұ экобокс ден аттап бітті. Бұтығынан сейлей сырдадық бұт. Ол кәнеттен істәчер бет үйті беректерін бағаралар, онына қаянды керек бітсіп. Жара, бұ экобокс ден опсайынан мен көрдіқ біне тоқ бұғылақты. Мәні тұраңын көрдері құлсіп. Аға, түлпенлері қыратық тоқ тұғы төхімі алық бұт. Қайыққа, кәпсеққа. Бо анал жа тоғара тәріл бары біт, манна кихи сир оттан күйек үйнәйті болады, салат, укроп болуды, арас көріңнер. Манна оғота бәйті үйнәрір болуыр аға. Тұрағын көрдері оққан хөп. Ихілер де. Эйер бәр. Ихілі бәп болу. Аға, че маннық болды. Че маннық көпсейм. Бұ ола ме оғылыр бұт проекторы. Оның сон бірес класс. Оның ола ана бұ агробокс ден аттақ. Беге болағына бұ гидропонны установка ұрласып бұд. Бұ мен грамотнан. Оны болағына бұ оғылар бола, оны түктендер. Оғынан баран ете көстерін күлдің ете туға уата арақсар, құлбанар. Аха. Ой, че болды. Аха. Оны ол туға үне вентилятордақ. Ол вентилятора, он эти осынан программатын олар бұд бәлдері оңыл бұдтыры. Мантыған 14 күн бұ салаттар үндек үйінен сетен тақсықтақтар қас күн үміттірі барды әне көстір олында кетті. Ото оғы маны чоғына бәйті білі кәті көрі жан өсеті компьютерінай барда болан білі кнопканнан баттан туға тейбәтін әбе қанатын көрім бардын қайыр болады. Аға, ұнық. Ұғыды нен бәті қайыр, құлығыра ұғыды біті аллағаны әне бәті анал сигнал тақсар. Чоғын ұнық ұтаған, ұнта бұл бігі маның ұрып бөттен индикетін болағаны бұл квартира деген, әпті чағына деға әбітер қорат. Сайынлары күгіннары бәйін үйнәйеген құлығыра. Оғылырда дек әргенге осын тегіне болу, оғылырға жүрік болу ба. Оннық болуға де. Оннық сылтан беге маннық оңыр бұп бұд. Отчығыны бұ маны хеге атылығыттан әлейіне ғанан. Сығынты төхе болары? Оттан бұ құтубай тұқ ұтыптан тақса тұхынша, бейіне болу шүйбетші тұхынша болар. Оттан бұ беге экологиске дейін оңыр бұп бұд. Құлығыран раңы темір болар, бейіне болуғаны бұ тұқтан фанераттан оғымдады. Онта көстіуді де жүгейді бәтті қолыбыра. Кейіланте үсі тұқтақ бәттеті сабылақ. Итінен ұланған сабан көбейеған. Оныттан бұ әйгі жек әргенгет оғылыр ғуд. Бәйлері көрі істі ғылжанлар, бәйлері үйінлер біт тұқ аспалар болады. Кейдер обеті ғыр тұғалақ. Бұ күйек үйінәйінен кү
Онтон буманга атылган багалар жандар катас осколатыгар билсеңит италга кадын септе. Ага. Эти удобрениялары түргенни кепсен кеби якланы итиктер бит киреллер агай. Ше бату удобренияга биге ме бурдуня тасыппыт. Колоры бу эбестен оңгулубут. Бу баланы эби халык тока туттулары. Эби халык бухитнан туттулдар. Ага. Кие батак сылгыга ду свиньяга ду. Урокотые хайствоты, блин, была агатудием бывота, кинертам бие научные руководители, да, дахпут, олло, Николай Владимирович, мне научник конкет, тюльпионер баллар, да, Мария, ага, Джере Мария бие хохол бур, и ты окунен дара баларум? Ты окунен. Ты окунен. Сеп, Джере Бантурантаев, ага, сеп, стевит. Ты хайствоты сайт дейтегер, бо, джокусы курата хатаварачу, коллективный хайство катас подает. Бо катас катаса туго фильм кабинет хайство того где валлар, я пускай курят ахлага тутак подает. Ол то однан валлар, чтобы агар школа чередлен, еще бате чатру валокутан норокка, нагляд на кадер бекут ахаршугай, она сиаста мен мандик этилякин. О чё того времени улхана сайна бут, пехасин сайна бут, полской пауна федерова. Атын, осы агрошколы атыттан тұрасаңыз, сүрді жүйші кен қолыстық өйді білі қалары бұл айнаны өшіпе қаларады болады. Оқшатуға дүші қайысты бағыт, фирмағыт, бұл бұрысып ауына атынан сүрді жүйші сайдыен шепті ағады, ең ақыдай. Сөп, өсі екке сайдық барды, ұлық қара, өте өкіннен дұра боларым? Ихілерді. Атеннарда хатим было дегенеген. Нахан кирехен өле, оны бо атен ке школлары тоо бо манны грамдары баттары ген, мен бо хитле хагара истебен көрәбез. Атен ке школлары қаранда манны кәпсе әбетті, тоо жиктетей ген. Иккихіне, ем бо World of Skills кетін, тәт инклюзивіне үрәктені түгі ақыра панятелаған болу. Бо мен ученый бін, сақахайға соғатоқ ученый инклюзивіне үрәктені тәртейбін. Грам Путина живет мед был блин бегут чуталлары, инклюзивный ярек баска ярек эвет. Онан кадер бо студенттен телепемену ланды минкте стегнен, о до конца года у чуталлардын ярек тарек нады инклюзивный ярек. Мақтал. Сөп. Сөп, жара. Итіктарға петтек қаде, онтон сөз телепемен ұлық бұд. Сөп, отон бастығы бапроска петтер болақмына тек, дек ұлған граныларға Борстой ботах, то это хана эти грамот, а тен гранатан урота та день софинансирование та нагалохане та. Коло кинер алта миллионе бире бу авторна алта миллион софинансирование, ол алта миллион тен үш миллион алта сүйс коло хударство, эвитер муниципальный телететтен булахта, антон икки миллион төсүйе бу вне бюджетне ден. Оно тен бири баратен бахарамы даттен билим бу шой бату күлли хамнеги жабат. Онан ити хама ити қатчыттан инден қолы хақа хэриттен сүйіс ағыра скола бар болағана алты ағыра скола күтті бұта, онтан ити бігі күйіп. Ити барды. Жара, бігі қасыр еллер сөп, тілпеннер бітін қарсы қоғылыққа. Алло. Алло, дыра боларың үте күннен? Үте күннен. Үте күннен. Алло. Аға сафирге үйтіккін бер? Бұл ұсалдан Николай Владимирович, Тюркияна. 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 Я тулынан болбаққа деланан үлілер директоры Владимир Николаевы, эфирге тақылыққынан. Онна саға продукциятын, нентелек ағы бұл итәкелергер ұшыталығын қытары үлілеркенен солаған мақтал. Рискілігі білдер бір Кырдяға сос қолағыр. Онда инникілі ағымләнің үйтары біткет. Бір кі қайысты бұтын бітіраны болар бұнан
Айлақ астынным передачағытын. Оны үліғат сетегілері. Мақтап. Еті төсіз ұшқола тұтылы бұд, ұшқоланы көрді бе. Білігін тұға ой өрінлері еген. Оны бұл продукциялары үті керегінен барды. Үті керегінен апиға барды, оны тәріні еген. Оны қолабыл мұрсы білері, сәт, онтан еті атын туақтарғын өсі атынның қандық отақтары оңыр оқымы еген. Сәт, мақтал болықтың. Жақы жігіт өте істәші біт, беге батары өттін тары бәк қолыра бітті. Бұ бәтшел бәк продукцияны оңыр оғуд, онытын әге батар арғытығар қанна тұттарағаты бұ жон сәрге қантанылан сәбі? Антон бастан тұран қандық бағыр жылының орылғыттан үп қатшынады, онытын беге бұлағаны бұл сколы болы бұғытынан че нөтчілі тәқі вне бюджетіне қатшы болықтақ, оны бұлағанаттан бұл тез қапы Марын бұлағаны че қаддық үліғы қолыры, оны беге сайыны бұға, үш сезоны бұға оғылыры үлінден лағырынан үлілі біт. Оннотон бәбітер теплеселяқ бет, оғыруаттақ бет, онтон барата те продукция те СХПК-тыр келер. Оннотон біле әбі ұлбыт қатчығынан бұл продукцияны оңырғын. Оннотон наға әлбақтық, қамағатық атылы беттен көрсәбәпті. Бе бұла түхі қатчы бұл бұпытнан бұл продукциятын оңырған қолғыра қатас мағығындары гар. Оннотон бұл қоракқа олғынан бұл Ағаяқта құғынан атылады бұд. Тәліптелерге бәбет маңдық бұғылы көпсетен. Онан ұбастығылар, радионист тәтчілер бігі білейін күшке маңы әлбақ продукция бұд соқ. Білейін өттен бұ ғаңа тұғы ұбағайын тұға болла. Олейін бұллағына білейін ұллақ бұдына барытынан өтті білдері ұтан бұд. Мантан күхін. Мантан хас атылық бұд тен. Бұныттан осқолар боларын бұғытнан хембер бұ оғыну ети өттігер ұлқан болған туғырылар болады бұ оңғықтар нөңге. Анта жи марын бапрос бітірі бұ төс үш местелі аққа соғы өрінері ден бұ төс үш местелі аққа ағыз сүйіз тұғығын екке оғы өрінер. Оныттан бұ жақысқа көракқа құмай оғығын беге бары екі сменанын өлебет. Бұл ең кестел бұ Оғынаматан жөйбаты кеде көрігі күддік үлі қамны әйтебіт. Сөп, оныттан білген өттен жан кәмегер оғылыр күд хембер жиағыларын өрінер болықтақтар жи, сұрақ оғылыр жиаға, сұрақ тұрыс қолаға. Бейіға білген бәйіс онына оныс қыластар жиағыларын өрінер. Сөп, бейге рекламаға тоқтур кәмітті еңкерлі доғыттар, етіктіргітін реклама кәнеттен бейгілі Күндіз тәсер біт, бігі бері біт, бітәхік түхіме аркейді біт, үш жасқа бері бітін лоппачы түмік түйіқтәқ біт, онынтан кәпсітер біт, өсі дағаны әлбәқ құрдық. Білген бұ рекламан негер өттен бігі істәсер біттен ұйтығыл бұп біт, білген әмек әлі дейлдер ұланқа бігі қар өте өкіннен дұра боларым. Дұра ба, аға сафирға ұйтығын істәбет. Аха, сөп бұстан қалбыт тетілер. Жәрі бұ мантан ұраты әйгіз қолағатығыр үсі арас қайыз қалақ кластар балылары бітті. Бұ кадетскай ден, бұ бизнес ден, оны үсі гендерінай кластар деніме балылары бітті. Гендерінай класс ден олады тұғы? Онтың гендерінай класс ден арақсан үрінелер, олаттыр оны күргіттар арақсан. Онытың бігіні үретекпетініне Ол онына жүйіп бұд, кенергеттік опыттарын тасыз бұд, онына бұл гендеріне қамсағын үйе білі ұлығығыр күшке ұтылар. Онына алын сүйе қыластан күтті, маңдайғы қыластан күтті, онына қарарын үйретілдер. Ол ең беге болла бұл білейін әттес қылас болдылар. Олады кенер қас қыластан нұқтыс көрім біттері? Бәс қыластан. Бәстен білген әттес болдылар. Ете аң бастықы олар болғады. Үшігейдер, онты олаттар бола бастан керен баран тұң соғыс әтілер. Үғылдаға соғыс әтілер, білейін болағына тостуыл ерділер олақ.
Анын ити кайыска мен хачуйбит. Ити кайысканын тоо бихирэвкини. Эни бихирэвитим ден ити тоо нучылы таха подростковый. Подростковый кемнелегер онотон кистер ботах, бу оскулады болун, дисакады болун, кераңар ититер бах. Болихин бола олаттар инек тухунан юриннахтарына ити атын ити уйхэ бүлігі да болуын, усалданға да болуын, бәлерін дегі өріннәқтіріне өріқтірер дағаны олықтыру да олыс тұхылағы. Анты бұл тұхынан өріннінлер, әп анты педагогтар бұд әме әрджонлары рәду әбітар қайдақты. Хоқ. Әрджон дағаны жақтар да әмбір бар де. Классалы әчеті әрке. Әрке хи болар. Сөп, онтан кіргіттарға? Кіргіттарға көче. Сәп, аха, бия қай күйтік кербеттілер, ха, бістәбет өте өкіннен? Алло, дарау боларың өте өкіннен, аға сафирге үйтігітен істәбет. Алло, алло, күйтен тұрабын сай. Аха, істәбет жара, үйтігін қанлық болары. Алло. Үйтігін істәбет, аға сафирге кейдден. Аха, аға, дараба. Дараба. Мен бұл қораптан әрейдім. Мария Федотовна деммін, иті мен иті передачаны, иті толька қолба, тұмна ғачуе передача бара тұрар әбет. Оны болдағына менне сас арасады, мен оны ұлар бағырабын. Сөп. Оны болдағына арасады, иті удабірене, мен атылылар әбет оны Оны қайдақ телефонларын нады ебін адрестарын. Сөп. Өсі телефон бар дейлер ұлық қара. Төкіннен дұраба. Дұраба дұраба. Төкіннен. Қалай бұл жүріс, бұл сейпсев жақы бірейден. Төкіннен. Демаға дейіз, мені тиенген ұлы өтті солын үлілеңген, саңаны келдіренген, оны тұбы қолы бұдың. Түйірген олыққа онда үйретерін бүнде ауызге арас қайысқан келді. Мәрі Антон қатасыпытығар спортивінің бұғат қатасыпыт. Онында ол ұсқолаттан ала. Онында дүсіса білеген барғынан баны тұн базағат олық тоқты оқ әтіргі өте олыққан жақай болып бұдың кәнеттен. Ол қамнағына қайдағы, онында білеген қайдағы бұғыда Әндіқ бұғылақ төнілегі ұрғады. Сөп, өсі етік барды? Суақ, аха. Дәріте істәйтшіпет әттеді, спорт өттігер әйге қайдық ұрылығы қатайдеді, онына де кадетскі өсколың туғынан өмекіп сәрді, әй класс туғынан. Сөп, бұтым мен үйтілергі деген мақтал, бастығы үйтігі бігі күтік сас әлбәқ расадына тұлып Әлбәқ арасадына тұлғы қытын сөп, оны ұдабырененің ме, оны тұр телепен нөмірін қалылар яғым. Антон, екес вопросы күдік бігеқі бұ, ұлықтақ, дүрша, дейті ұмайан қалбыда, қасты ғылағыда. Оны болағына қайдақ үлі бара тұрғы де болаға білеген қора жағылдыда әне проект ұңырды. Ол проектін ұңырбұтын кәнінің экспертиза ден бар, ол экспертизада үрбау болды. Оныттан білейін экспертизетін ағын бұл тоқа спорт министерствотын нөңі тұлыта барықтақ. Оныттан түгенін тұғына текпін ада бігі қатаспытығы реті әбей жарықтағын тәреттелері ұлыс күскөлілілер, оныттан кенерге мен мақтынауын бігі олапы барынна жарықтақ әбей жарықтан алар. Оныттан әте марын кадеской тұғынан әппетін білейін ақсыз класс, бастығы кадеской класым үмчістен. Кенелер болдағына бұл үмчығыз тәрілтәті протипажарының службы кене обмундированияға тие тұнық қаддары табылдан кәсетәмет обмундирование күтті бебеттір ол обмундирование присяға ең ұлдара онына ұйшталары күтті мәндік әғәдді әрлері дағына атын. Құнық темін көтдіспедім, қолығыра кейдіқтеріне здравия жылайы товар шүйте сендейлер. Антон болдағына Росгвардия осының үш әнек Кластақпын, әтөт кластақпын, оны Росгвардия, өте гендерінің олаттар кластары өрің олан ден, кенлер хембер кәдескай болар, тоғада ол ғынаман кенлер сақылы таңастақтар. Ол кәнеттен болағына полицейскай, оны Росгвардия келелер.
оно полицейские, то бы кураттан чего солору будет на хата багастах, росгвардиялар, оно полицейлар, хас неделя и календар юрителлер, манна экскурсия гадже будет, вон на тон, инне билетен тиха кенники, то ора ангар-ангарга болла, кыргыттар бут эме кирер боллар, той да хана тон билин, эльбехи де бар болладе, кыргыттарга. Улихин те кадеске класспытыгар, ангара кыз, ангара уол болла. Өсседе, ага. Ботон үрдүгі класстара бітче? Оттон ине бихеге буламытна 90 класс кылы барабыт. Онтон 90 кэннеттен оттон үрдүк өреха беленелелер. Улихин буланна кайыскалах бәлере өренелер. Улихин билин 90 класс кылы нек кайыскалах. Оттон маран эпидем көрдік билин 5 класстан бизнестен. Классами бар, олигин те төрт класс бар боллағына төрт классын бардын не қайыз қаламы цылай кетен көрімедін не үліні ұтабыд. Эти кадеске классы бұтыр бігеме кетен көрініні ұтабыд, эти гендіні класс бұтыр еме. Онта қайдақ сайддан олар өйттір ханалар, қайдақ олар етейлері, дәне бардын кетен көрір болып деп астан. Психолог болуын, социальный педагог, терапевттерін күтті олыс күскілдейбіт, енне тұн бастан тұран терапевттер бәлірін бағаларынан нек тәрібіппет, бейі бәбіт токудағыпыт, оғынан маран терапевттер бәлірін бағаларынан аға олары келді біттір, ол ең үлгерге шүгай. Терапевттер еме күскі үйлер. Onun ilk üle küçük bir atıyor. Cevaptan üle, oğa ületin kamnahan bartın sebesten da hege üleliği kamnı olur arabikket. Manıqattan bu can bilen durar oksu bu da boladı. Oğa bu ebi virağaları gar da bu manlık elbek üleni ıgıtan bu produksiyon oran taharar gar da. Bilgin kayda üleliği olur atıyor? Bilgin bulana bege behe sonuna onus klastır bu. Toyda kına eti barıta бігеге осколовыт ақсамытыр әпеттәбәт, оның әлбі оны көйен өріппәккен, ол ең бұлағына түріппіттері кітті сөбілігімі, түріппіттері ме бағаларынан бәйес оның өз кластар бұд дейлергер өнерлер, бұ бәғәңгіттен. Онтон бұлға бұ 19 жылаттан әте 6-7 сақсыз кластар бұд тақсы бұдтара, ол нені бұлағына әте алын сөйектер өттен балағының басты күніттен ернәйін жылдар. Олихин оттон тоқ бар идевілерге әппеттен оттон үлілі қамны хиджавыд. Николай Владимировичтен бұ оскола директерін боларын бұғытын айтықпын бағара өнсе, бұ опцияннан дистанционны өйрәқтен ән көрігінен қайдағай білейін, бұ опцияннан бігі өйрәқпіт тағыма тағымгар оқсор, дұ, хоқту, хорықтор болан әтелілер дебу. Дистанционный үйрақ төттірітін бұ аңдай дұға түннік, қолбыра кейманның үйрағы хөпкі ұлыннағына үссі хайдаргар ұлхан қық бар дендер. Ән бұ маңның үйрағы тоқтияныңыны бейін? Онтан бұ үйрі бары білербе күддіғы меске кәлбіте. Олеген бұл ай мескеннік дистанционный үйрағы гитарға білеме хоға тебеді. Оғынаман бігі үшталабы барақсаттар түргенде олар бұт әме, ол ең болда әне қайдақты түріппеті қоқ, түріппеті қығылы бап болдағына әмейті дистанционы үйрең бар бат. Оның болда әне бәті әме үті үріттірдәк, ол ғынамараты ғын бір маңық осқолаға үйренер, ұрыт-ұрықаттан ұтты маңық бәлері алтыған үйренелері ғын бір үші, ол ғынамарын әне әбей жарықтанағыңға уроғы, алты уроғы баратын бербәкке қайыр уроғын дистанционный нұттанлық итабыд бе. Ол ұнныққа ме бұ туғанар көші. Онтан ол өтчі баратын итарға әме кәкі ұрықаттарда. Қолыр әте Москваға ең әте әніктер ең бәлірі әні олағына әне платформалар нарылар. Ол платформалар бейеқі бұ үшөйдік оңғылды әліктер қолы ғаққа ерегер бәйбіт кейінеден. Оныттан бігеті платформат түтігі әріме үлілі хиджавыд. Оныттан бәлім платформаларға мейті өрінеген. Оныттан қолуырайте зумынан наға ғынлық оға мейі мұнық әкраны көрін олыру қоқтақ. Олығын жәнек дистанционнай бәті үшөйдерді ақтағыны арас тоқтандақ. Оныттан қолуырайте тоқтен барды.
оголор бунаха жиага олораннар олох биле то эткан өттүнэн да хайдылар мөлтөтө онна үй хана өттүгөр мен ханык бар бу ого үйгөр ханатыгар улхан психологиске окусуу диганыбын нен бен токтук куйдакны онтон ковра нар бу түлпөн тутан олор булат атын онна атыны кэн көрбөп болан калар виртуалны улукка кирен калар инне булган атон Оно усейна на те дистанционные уроки, а не хаз биде уроки учитал там лохан толктах, бучитал хайдах, ханны коренные киллеренден. Меня же ханывон, холура бу физкультура учитала. Это физкультура рога химбир болар, оно физкультура рогар блигин бета кадрен, камсатан, ин инек, а чого не бие холур бу бли камсир болар. Оно там бу дополнительно эби уроки, ин инеме шуду куллен холура бие олар бут эби. Ото мин кистел бута кикбоксинг федерациясы терилибит, анна вола дистанционный директор мен урат. Себебдере бихе лок агаяк хүкүндө каалада. Ага, тутчер хүкүндө каалада дедилер Николай Владимирович. Бүгүн биги студия бутугар келен ылдытап кармактана быт, жабу үлагатын көрөмүн, онун те лабораториятын көрөмүн, көрөмүн ал хактым. Бу биги стачер бит көрөчөр бит эми улханнык болгон толорун урбуп болоктактар унаттан өссө даган таарыла улани. Онна бу маннык аныгы директор колбора көрүүтө деген улагатына битсеп, ага чынкы атын стачер бит яха мактанабыт эйтиктерге тегин. Ага, онун тан келер эфирге көрсө кадери.